Siin teeb oma õhtust jalgrattaringi tippadvokaat Aivar Pilv. Sportimine on tema viis end pärast pikka päevatööd maha laadida. Praegusel ajal on seda eriti vaja. Nende paari avalikult teada oleva juhtumid, et on see viimase kuu aja töögraafik hullumeelselt segi pööratud. Pilv on seotud nii Tallinna sadama korruptsiooni asjaga, kus kaitseb riigifirma endist juhatuse liiget Allan Kiili, kui Edgar Savisaare altkäemaksu skandaaliga, kus tema kliendiks on Savisaare sõbrast suur ärimees Aleksander Kofkin. See tähendab, et Pilv püsib pidevalt pildis ja on selle pildi osa olnud tegelikult juba pikki aastaid. Ta on tuntud eelkõige suurte protsesside osalisel. Näiteks maadevahetuse asjas kaitses Pilv endist tipppoliitikut Villu Reiljanit. Reformierakonna rahastamisskandaali ajal nõustas praegust majandusminister Kristen Michalit. Tema klientideks on olnud nii dopinguskandaaliga karjääri lõpetanud suusakuningas Andrus Veerpalu, turu manipuleerimises süüdi jäänud suurärimes Toomas Toot, parbuse pistise protsessi antikangelasest endine kommunaalpoliitik Elmar Sepp kui veel paljud teised tuntud näod ja nimed. Olen ka kuulnud tihti peale räägitavalt, et kui ikka on emad, siis tuleb Aivar Pilve juurde minna. Ma ei tea, võtate komplimendina või? Ma ei oska seda kommenteerida selles mõttes, et see on minu töö. Ma olen püüdnud seda tööd teha võimalikult pühendunult. Ma olen suhteliselt nõudlik iseenese ja kolleegide suhtes. Ma tahan, et tööl oleks kvaliteet ja tulemus. Ütleme ausalt, et ta on algusest lõpuni väga-väga korrektne. See väljendub kõiges, ükskõik millest, mida ta teeb, isegi kodus, kuidas ta riietub ja kuidas ta käitub ja ennast üleval peab, et nii on. Suured asjad algavad ootamatult ja seda ka nüüd. Kaks nädalat tagasi asus kaitsepolitsei Savisaare asjas läbiotsimisi tegema. Pilv oli üks, kellele kapost helistati. Tuli telefoni kõne, nii nagu tihti sellistes situatsioonides. Olin autos. Sain kaitsepolitsei ametnikult informatsiooni, et toimub läbiotsimine ja kaitsealune on soovinud kaitseosavõttu. Kell oli umbes 11:30 ja 3 tunni pärast tuli kohal olla. Kohal tuli olla Kofkin Eesti kontoris, mis asub ärimehele kuuluva hotelli hoones Tallinnas Toompuiesteel. Keerasid auto kohe siis Meritoni hotelli poole? Ei, ma tulin büroost läbi, jagasin kiiresti mõned tööalased korraldused ja ümberjaotused ja ma muidugi ei kujutanud ette, et see menetlustoimingute jada kestab kokku 14 tundi ja me lõpetame öösel kell 2:30, nii et oli hästi kurnav ja hästi väsitav. Et iga kogemus on kogemus, aga nii pikka menetlustoimingut pole 30 aasta jooksul olnud. Pilv on tänaseks Kofkini eest juba teatanud, et kahtlustus on nende poolt vaadates põhjendamatu. Pilv annab selliseid kommentaare alati mõõdetult ja konkreetselt. Nagu kohe kuulete, siis samasuguse emotsioonitu ja läbimõeldud vastus annab ta ka oma teise esindatava endise sadamajuhi Allan Kiili kahtlustuse osas, kelle väidetav altkäemaksu summa pidi küündima 3,8 miljoni euroni. Kõik inimesed, eks ole, ahmivad õhku, hoiavad peast kinni ja milline ebaõiglus ühiskonna vastu. Tegelikult kõigepealt tuleb jõuda veendumusele selles, kas ja millised tõendid üldse sellist versiooni kinnitavad. Olukorras, kus kaitsealune ise on öelnud, et tema enda teada selliste faktidega, ülekannetega, rahaliste väärtustek hüvedena altkäemaksu näol seotud ei ole. Advokaadi roll on uskuda oma kaitsealuse versiooni sündmustest ja sellest lähtuda. Ja mitte ühtegi juhtumit konkreetselt silmas pidades, ütleb Pilv, et üldiselt ongi juhtumid mitmetahulisemad. Ma olen täiesti veendunud. Erinevate inimestega kokku puutudes, nende kaasustega kaasas käies, nende lugusi kuulates, et paljudel juhtudel ei ole kindlasti tegemist situatsiooniga, kus isik teadlikult või eesmärgi päraselt on rikkunud seadust või tegutsenud arvamusega, et ma loodan, et ma ei jää vahel. Kas klient ja advokaat on sõbrad? Ja mõttes, et koos tihti peale lähete sinna kohtu saali, Villu Reiljaniga olete sõber. Ma ei Villu Reiljanit ega kedagi teist personaalselt silmas pidades. Ma julgen väita, et väga palju ikkagi advokaadi töös kokkupuuteid tekib sul läbi tööalaste suhete. See tähenda seda, et su esindatavad, kas siis kriminaal, siviil, valdusmenetluses, et need on kindlasti kõik su sõbrad või tuttavad eelnevast ajast. Väga paljudega sa puututki konkreetsemalt kokku just läbi konkreetsete juhtumite, olles nendega enne kas tere tuttav või lihtsalt teades inimesi.
Selle kõrval meenutab Pilv, et varasemalt on talle ette heidetud seotust ka praktiliselt kõigi Eesti erakondadega, kuna ta on kohtus mõnda erakonna liiget esindanud. Keegi tuleb ütleb, nüüd sa oled siis nende erakonnaga seotud. Kui sa selgitad, et see on lihtsalt minu töö, mitte poliitiline eelistus, siis algul seda nagu ei võetud väga kuulda. Täna ilmselt on juba niivõrd palju värvikirjava spektriga tegemist, et keegi ütle, et seda tööd on valitud mingi erakondliku kuuluvuse järgi. Ma helistan sulle poole tunni pärast tagasi, sobib niimoodi. Jah, aitäh. Hoolimata sellest, et Pilv on keerulistes korruptsiooniasjades nõutud advokaat, pole ei tal ega kellelgi tema kolleegidest ette näidata sellist edu, kus tema kaitsealuseid järjepanu õigeks mõistetaks. Kriminaalmenetluses on õigeks mõistev kohtuotsus haruldane ja neid on vaid paar protsenti lahenditest. Tihti juhtub nii, et alamas kohtuastmes mõistetakse kaitstav õigeks, kuid lõpliku riigikohtu lahendiga muudetakse see otsus jälle vastupidiseks. Sellised näiteid on mitmeid, teiste kõrval ka see sama maadevahetus ja Toomas Tooli süüasi ning mitmed teised. Kui need kohtu ümberhindamised mahuvad ära viide kuude lausesse või ühte lühikesse lõiku, siis see peaks olema usutavalt veenvalt jälgitav, et iga üks, kes vähemalt õigusteadmisi nii palju omab, saab aru, millest on jutt. Nii et teie ei saa aru? Ei noh, eesti keelest ma ikka saan aru, aga ma ei ole kindlasti aru saanud reaaljuhtudel, kuidas on samade tõendite alusel võimalik kirjutada täpselt vastupidiseid järeldusi eelnevatele seisukohtadele, kui ei ole tuvastatud ühtegi uut fakti, ei ole ühtegi uut tõendit lisandunud, ei ole kellegi poolt tulnud mitte ühtegi täiendavat selgitust. Kuna õigeks mõistvaid otsuseid on vähe, on advokaadi tööks sellistes asjades tihti võitlus selle nimele kaitsealuse võimalikku karistust kergendada, tema süüd väiksemana näidata ja võimalike kahjunõudeid vähendada. Et kui 4-5 aasta jooksul on võimalik kriminaalmenetlustes õigeks mõistvaid otsuseid saada 2-3-4 tükki, mis jõusse jäävad, siis tegelikult põhimõtteliselt pead sa selle üldstatistika alusel nagu rahul olema. Otepäält pärit Pilv lõpetas Tartu Ülikooli õigusteaduskonna 1984. aastal ja asus pärast seda advokaadina tööle Tallinnas. Ta on sellest ajast olnud paljude märgiliste protsesside osaline ning olnud juhtivatel positsioonidel ka advokatuuris, olles aastatel 2004-2010 selle esimees. Oma büroo on Pilvel juba alates 1993. aastast. Räägime siis rahast ka, et millal jõudsite siis sealt 93. aastast, kuidas nüüd öelda, heale järjele esimese miljonini? Ma ei olegi sellel mõelnud, et ma tean, et advokaatide puhul tahetakse hästi palju rahast rääkida ja arvatakse, et see raha tuleb kuidagi hästi kergelt ja kuidagi märkamatud, et hommikul paned ülikonna selga lipsu ette ja lükkad juuksed sirgeks ja õhtul tuled jälle õnnelikuna koju seljakoht pungis. Erinevalt levinud arvamust advokaati arva kogu aeg või arvuta, palju ta teenib või kui suur see sissetulek on. Aga ma ütlen siis niimoodi, et kui korralikult, kohusetundlikult, püüdlikult tööd teha, et siis saab korralikult tasustatud. Seda on näha ka tema büroo majandustulemustest. Näiteks eelmisel aastal teeniti 275 000 eurot kasumit ja lisaks tuumakale töötasule võis Pilv büroo suurima omanikuna lubada endale 200 000 eurot dividendi. Näiteks maadevahetuse asjas kulutas Reiljan Pilve teenetele 135 eurot tunnis. Pilv tunnistab, et keskmisel eestlasele on advokaadi tasud muidugi kõrged. Ühiskondlikus mõttes muretsebki ta eelkõige, et hoolimata tublist arengust on paljudele eestlastele heaolu kätte saamata. Vaadata, kui palju on meil tüher maad, kui palju on maha jäetud ehitisi, hooneid, kui palju on lagunevaid majapidamisi, siis see näitab, et sellele heaolule, millest me räägime, on siiski väga paljudel inimestel veel väga pikk maa minna. Et mul on tunne, et me nagu poliitilisel tasandil ilustame seda Eesti elu. Ilustame seda rohkem, kui selleks oleks põhjust, et lõputud arutelud õpetajate palkade üle, siis tervishoiusüsteemis nende nii-öelda madalama palgalised meditsiini personali suhtes, et need kestavad aastaid ja kogu aeg räägitakse, et me vaatame, me püüame, me analüüsime, aga nende lahenduste leidmisena kulub nii palju aega.
ma kardan, et me jääme nendest headest spetsialistidest lihtsalt lõpuks ilma. Poliitiliselt vaadetelt peab Pilvend liberaaldemokraatliku maailmavaatega endaks, kuid ühegi erakonnaga liitumist pole ta kaalunud. Seni on ta oma kutsumuse leidnud siiski klassikalist advokaaditööd tehes, ehkki kõrgete tasude kõrval käivad sellega kaasas ka pikad tööpäevad. Tavaline tööpäev on 10-12 tundi ikkagi. Et sellega tuleb arvestada kahjuks lühemaga hakkama ei saa. Kuna see töö on nagu selline oma iseloomult, et seda ei ole võimalik jätta töö juurde, panna uks kinni ja tulla ära. Et kuna see on nagu mõttetöö, siis see tuleb sul koju kaasa ja sina ei ole midagi teha. Ja vahel on laupäev ja pühapäev selles mõttes head tööpäevad kõlab halvasti. Perearvelt ka halvasti. Et telefonid ei helise, ükski kolleegiga nõu küsimas. Kliendid ka ei tülita, maru hea on tööd ja saad rahulikult süveneda, kirjutada, analüüsida. Eesmärk, et teen kergemalt ja teen lihtsamalt, et võib-olla ma olen ise selles mõttes ka süüdi, et ma tahan ikkagi advokaadi sisulist kutse tööd teha. Ma ei taha lihtsalt olla büroopidaja. Tekib küsimus, mida arvab sellest abikaasa? Lihtsalt abikaasa on mõistav. Saab sellest aru ja teeb kõiki muid asju. Aivar Pilve abikaasa Marina ei hoia tagalak korras ainult kodus. Tema rolliks on ka olla büroo haldus- ja finantsjuht, ehk tagada büroo tõrgeteta toimimine igapäevastes asjades. Ka Aivar ja Marina poeg Marko on tänaseks juba tükk aega olnud samas büroos advokaat. Tööväliselt jagavad Pilved enda aega lisaks Tallinnale ka Otepääle, kus neil on teine majapidamine, või naudivad head muusikat, külastades näiteks heal meelel Saaremaa ooperipäevi. Muusikaga on Aivar Pilvel noorusest veel üks omamoodi suhe. Ja ma olen nooruspõlves mingisuguse päris pika perioodi tegelenud diskode tegemise ülikooli ajal ja... Lisaks kulub Pilvede vaba aeg reisimisele. Pilve alatine hea jume annab aimu, et vabas õhus ja päikese käes viibida talle meeldib. Reisides ma pean tunnistama, et ma armastan päikest. Lisaks sellele annab väga hea jume muid Alpides suusatamine. Noorena tõsiselt laskesuusatamist teinud Pilv käib Alpides mäesuuska sõitmas igal hooajal, kuid selle kõrval laseb mäest alla ka kodusel Kuutsemäe. Abikaasa sõnul ongi reisimine ja sportimine need hobid, mis meest igapäevasest töisest rutiinist välja toovad. Kõige parem moment on see, kui ta saab minna trenni. Ta saab võtta oma ratta, minna ennast nii-öelda tühjaks sõita või minna mägedesse suusatama või lihtsalt minna kuskile puhkusereisile. Et jah, need on need hetked, kus ta, ütleme nii, et oskab ennast välja lülitada. Tihti siis rattaga sõitma jõuab? No, nädalas 3-4 korda ja ütleme, et ühel korral tuleb arvestada ikka sellise tund 45, 2 tundi sõiduga. Eesmärk on tegelikult see, et 5 kuu jooksul, mis siin Eestimaal seda suve kevadet on, saaks ikka teatud kilometraasi kokku. Palju? No, eesmärk on 4000.